Mira, Paulina, el tipo de pincel que uso para hacer aparecer el pueblito es un pincel bastante ancho con respecto a los demás, bien cargado de pelo, y que si lo aplasto un poquito se le va a generar así una múltiple punta que al colorearla con un poco de rojo, naranja, y darle un poco la forma medio aplastada. Acá agarré una acuarela con un espacio medio blanco para que se vea como hago algunas rayas horizontales, quizás algunas así medio como o sea, es algo muy sencillito. Y ahora como tengo rojo con un poco de verde, lo voy a grisar. Lo voy a grisar para hacer en el sentido vertical. Lo ideal es esperar que se seque, ¿no? Bueno, sequito ya, puedo ir con el otro sentido de las casitas. Algunas ventanitas. Ahí va apareciendo muy sutilmente. Y ahora con un pincel bien finito puedo retocar algunos detalles. Mira lo que es este rojo remolacha, es tremendo. Y eso que está medio aguadito porque le agregué agua para diluir. Ahí retoco realzo algunos techitos. Ahí va apareciendo el pueblito al fondo del bosque. Con otro pincel finito puedo retocar el tema de... Lo puedo agrisar un poco. Y puedo hacer algunas paredes así más oscuras que hagan contraste con él. Algunas puertitas, ventanas más en detalle. Alguna chimenea. Entonces el pueblito se va como definiendo, sobre todo a lo lejos. Nadie pretende que sea algo
demasiado perfecto. Y para completar, con un verde amarillento se le puede hacer la arboleda que rodea el pueblito. Y que se integra al bosque. Puedo usar un amarillo para y también el salpicado. Amarillo, azul y por qué no rojo. Ya que estamos, y bueno, los pajaritos volando siempre son una definición que ayuda. Cualquier retoque se termina como en detalle, no hay ningún problema. Así. Yo tenía medio suelta el papel, así que está medio complicado para... Se me corre. Pero bueno, a ver si le pongo algo que lo sostenga un poquito. O sea, las terminaciones después tranqui, uno ya va como tranquilamente dándole el toque final. Un poquito de naranja para incluso alguna parecita. Y ya vamos a hacer por acá una lechucita volando.
Y acá le agrego un poco de azul de oscuro. Y acá podemos hacer un pájaro un poco más grande. Con esa manchita. Y acá, ¿por qué no algunos pajaritos por el caminito? Bueno, ya le saqué la sal y ahí quedó, mira, de una acuarela que estaba sin terminar con un espacio blanco. Aparece el pueblito ahí a lo lejos. Espero que te sirva un poco más esto. Beso.